Yeah, yeah. This is a letter to my son, sent from me, your father. Listen, yeah. Dear son, your father's just sorry. Gonna live like an orphan, but it's a long stolen. But anyway, my son, never worry. Anytime ukazandifuna, uzandipeza ndili kale. I know you a man, ndipo sungasochele. I hope uzabwere kwanu ine ndisanamwalile. Ndizakuonese mala kwanu malile. Chikondi chaine bambo ako ndichopanda malile. Ukazabwela kwanu uzamupeza brother wako ndi sister wako, azakuphunzisa chipako. Ndizakhala okondwa kazakumbuka bale ako. Chihuta wakupezelu umanye kwakongwa, osazakulila kwa eni paja kulibe nkuwo. Anthu amakhala omasuka akakhala pakwawo. I pray uzandipeze bambo ako ndili moyo, ndipo usazayiwale surname yako ndi moyo. Sikuti ndimakuda ngati simakuthandiza, mwina fuse anthuwa, mwina azafotokoza somwe zinachitika iwe utangobadwa. Koma ukazimvela, chonde mwananga, osakhumudwa. So avati wakapinja ntchito mwana uyu nilelili wazamwiza para nimulala nimuvile nimuvile ningipo kulila vakwakona bwenu pali jisuzo kani mwana uyu nililenge. Nati ankhazi ndeni mungayizwirira ngapolo kugula muti vati yayila yayi kupereka kwa makina namugulala Filimo nampereka nange wakandala nganiza mumukanirani palifukwa hivyo nani nakanira kuti vareke kubvira kunisona kumbasitawa kwa moyo kuti wapereke kuseti pakwamba ngareka kupokerera ndalama zawo, nkapokerera ngakana ngeti nkakana chadzina amatipindi niwabhaira kuti vangaizanga pari kugura kuti atinampereka kwa Filimo nizamukanira nimose pamodzi nange Ya. wakadala. Ndisaname, wendiwapa mtima panga, kungoti anthu ena anakana thanzo langa. Naisesa njila inautumiza masista anga, koma anakana thanzo choka kwanu out of anger. Nena mwangelera pala kuti ndalama nipereke ngekuwa vidumbu vaningwe vakuperekanga kwa imwe ngekuti dzafuma kwa imwe hamuna ukuru wakuza kumwana wone nezvomunenge je nezvomunenge kuyai. You were just a baby, you had no choice after we had some fight. Your mama was curious, but I know you gonna come home, 'cause you were genius. Don't be like a prodigal son, come home, you go find us.